El trueno retumbó como si el cielo de La Rioja se hubiera partido en dos, y en ese instante, Ana me miró con ojos que ya no reconocía, llenos de traición, de un fuego que no era el de nuestra amistad. Verónica, ¿cómo pudiste mentirme todos estos años?, gritó, su voz ahogada por la lluvia que nos empapaba sin piedad en aquel claro del monte cerca de Logroño. Mi corazón se detuvo porque en ese momento supe que el secreto que había guardado como un tesoro enterrado en las viñas de mi infancia acababa de salir a la luz, arrasando todo lo que creíamos inquebrantable. Me llamo Verónica, tengo 28 años y vivo en Logroño, esa ciudad riojana donde el vino tinto corre por las venas de la gente como si fuera sangre. Crecí entre las bodegas familiares, oliendo a tierra húmeda y uvas maduras, en una casa donde mi madre, con su delantal manchado de mosto, me enseñaba a pisar la vendimia mientras mi padre, un hombre de pocas palabras y manos callosas, fumaba en el porche mirando las colinas. Logroño es así, un lugar de tradiciones que pesan como las piedras de sus calzadas romanas, donde las fiestas de San Mateo llenan las calles de risas y copas, pero también de juicios silenciosos. Ahí ser lesbiana no es solo una identidad, es un secreto que se guarda bajo llave porque en las familias católicas como la mía, el amor que no sigue el guión divino es un pecado que se susurra en las sombras. Ana y yo nos conocimos en la universidad, en la Facultad de Filología de la Universidad de La Rioja. Ella era la chica de ojos verdes que llegaba tarde a clase con el pelo rubio revuelto por el viento del Ebro, siempre con una sonrisa que iluminaba el aula gris como un rayo de sol en un día nublado. Yo, en cambio, era la callada, la que se sentaba al fondo con un cuaderno lleno de poemas a medio escribir, soñando con mujeres que solo existían en las páginas de autores prohibidos que leía a escondidas. Ana estudiaba literatura española, fascinada por Lorca y sus amores imposibles, yo por la poesía flamenca que hablaba de pasiones que queman el alma. Desde el primer día fuimos inseparables. Compartíamos cafés en la calle Laurel, esas tabernas estrechas donde el chacolí se sirve en vasos altos y las conversaciones fluyen como el río que cruza la ciudad. Ella me contaba de sus novios fallidos, de cómo el último la había dejado por una turista francesa en las fiestas de la vendimia. Yo le escuchaba, riendo por fuera mientras por dentro sentía un nudo que no podía desatar. Nuestra amistad era mi refugio. Ana, con su heterosexualidad declarada y su risa contagiosa, representaba todo lo que anhelaba sin poder tocar, la normalidad, la aceptación, el amor sin complicaciones. Pero poco a poco, ese refugio se convirtió en una jaula. Empecé a notar cómo mi mirada se demoraba en el arco de su cuello cuando se recogía el pelo, o en la forma en que sus labios se curvaban al probar un sorbo de vino. Era un amor que crecía en silencio, como las raíces de un olivo centenario en la tierra seca de La Rioja. Lo ocultaba con chistes, con excusas de solo somos amigas, pero cada noche en mi pequeño piso en el barrio de La Cava, me despertaba sudando, soñando con besos que nunca daría. El viaje de camping fue idea suya. Verónica, necesitamos desconectar. Logroño nos ahoga con su rutina de vinos y tapas. Vamos al monte, a las sierras de la Demanda, solo nosotras dos como en los viejos tiempos. Su entusiasmo era contagioso y yo, tonta de mí, acepté pensando que quizás la distancia de la ciudad me ayudaría a enterrar más profundo ese sentimiento prohibido. Preparamos todo en una tarde lluviosa de septiembre, tienda de campaña prestada de su hermano, sacos de dormir, una nevera con chorizo, queso manchego y botellas de Rioja que habíamos comprado en la cooperativa familiar. Ana conducía su viejo Seat Ibiza por la carretera que serpentea entre viñedos dorados, cantando flamenco a grito pelado, mientras yo fingía leer un libro de Rosalía de Castro para no mirarla demasiado. Llegamos al claro al atardecer, un lugar que Ana había descubierto en un mapa viejo, un prado rodeado de pinos altos, con un arroyo que murmuraba como un secreto. Montamos la tienda entre risas, tropezando con las estacas como niñas. Encendimos una fogata con ramas secas, y mientras el humo subía en espirales hacia el cielo estrellado, sacamos la guitarra que ella siempre llevaba. Ana tocaba acordes torpes de Romance de la Pena Negra, y yo cantaba bajito, sintiendo que por un momento el mundo era solo nuestro. Hablamos de todo y de nada, de cómo Logroño había cambiado desde que éramos estudiantes, de las bodas de amigos comunes que nos parecían prisiones disfrazadas de fiestas, de sueños que se evaporaban como el rocío al amanecer. Pero esa noche, bajo las estrellas que parecían uvas maduras en la viña del cielo, el alcohol soltó mi lengua. Habíamos bebido demasiado de ese Rioja Reserva que sabía a moras y tierra, y cuando Ana me preguntó, con esa curiosidad inocente suya, porque nunca había tenido novio, las palabras brotaron como un río desbordado. Porque no quiero hombres, Ana.
Quiero a alguien como tú. El silencio que siguió fue peor que cualquier trueno. Ella se quedó quieta, la guitarra olvidada en su regazo, y yo vi en sus ojos el pánico, el rechazo que había temido toda mi vida. Es broma, ¿verdad? Dime que es el vino hablando, murmuró, pero su voz temblaba. Intenté retractarme, reírlo todo, pero era tarde. El daño estaba hecho. Al día siguiente el sol salió radiante como si la noche anterior no hubiera existido. Ana actuaba normal, preparó café en una olla abollada, cortó pan y nos untó aceite de oliva virgen que olía a olivares andaluces traídos en tarro. Pero había una tensión en el aire, como el zumbido de una abeja antes de picar. Caminamos por el sendero que lleva al mirador de la sierra, hablando de trivialidades, el vino de la región, las leyendas de brujas que se contaban en las aldeas cercanas. Yo me disculpé 1000 veces jurando que era un desliz, que nuestra amistad valía más que cualquier tontería etílica. Ella sonreía, pero era una sonrisa frágil, como el cristal de una copa a punto de romperse. Regresamos al campamento al mediodía, exhaustas y con las mejillas sonrosadas por el esfuerzo. Ana propuso un baño en el arroyo para refrescar el cuerpo y el alma, dijo con un guiño que me dolió porque fingía que nada había cambiado. Me quité la ropa detrás de un arbusto sintiendo la vulnerabilidad de mi piel expuesta al viento, y entré en el agua fría que me erizaba la carne. Ella chapoteaba a unos metros, riendo como siempre, pero cuando nuestras miradas se cruzaron, vi algo nuevo, curiosidad, quizás miedo. ¿Sabes, Verónica? Siempre pensé que eras la más valiente de las dos. Pero esto me asusta. Esa confesión me dejó helada, más que el agua. Hablamos durante horas, sentadas en las rocas secas, con el sol filtrándose entre las hojas como rayos de esperanza. Le conté todo como había descubierto mi orientación en la adolescencia, robando miradas a las chicas del instituto durante las procesiones de Semana Santa, como mi familia, devota hasta la médula, me habría repudiado si lo supieran, como ella, Ana, se había convertido en el centro de mi mundo sin que yo lo planeara. Lágrimas rodaron por mis mejillas, saladas como el Ebro en estiaje. Ana escuchaba con los ojos muy abiertos y por un instante creí que la entendía, que quizás su heterosexualidad no era tan rígida como el corsé de las tradiciones riojanas. Pero el atardecer trajo la tormenta. Literal y metafóricamente. El cielo se oscureció de golpe, nubes negras rodando desde las cumbres como presagios. Corrimos a la tienda, pero la lluvia nos alcanzó empapándonos hasta los huesos. Dentro, acurrucadas en los sacos de dormir, el trueno estalló y con él, su grito: Verónica, ¿cómo pudiste mentirme todos estos años? No era solo mi confesión, era algo más profundo, un secreto que ella había guardado como yo el mío. Mi hermano. Él lo sabía. Me lo dijo anoche por teléfono, antes de que saliéramos. Dijo que te había visto con una chica en una fiesta de la vendimia el año pasado. Y yo, idiota, lo negué todo en mi cabeza. El mundo se derrumbó. Su hermano, ese tipo machista que siempre nos había mirado con recelo, había plantado la semilla de la duda. Ana, criada en una familia donde el honor se mide por la pureza de las hijas, se sentía traicionada no solo por mí, sino por la ilusión de nuestra amistad pura. Gritamos bajo la lluvia que azotaba la lona, palabras que dolían como latigazos. Yo la acusé de hipocresía, de juzgarme sin conocerme. Ella me reprochó haberla usado, haber convertido nuestra inocencia en algo sucio. Eres mi mejor amiga, Verónica. ¿Cómo pudiste mirarme así, como si yo fuera una de tus conquistas? Salí de la tienda en un arrebato, la lluvia fustigándome la cara como lágrimas ajenas. Corrí hacia el claro, el barro chapoteando bajo mis pies descalzos, hasta que tropecé y caí de rodillas. El dolor físico era nada comparado con el que me desgarraba por dentro. ¿Cómo habíamos llegado a esto? Logroño, con su fachada de alegría vinícola, siempre había sido un telón de fondo para mis soledades, pero ahora se sentía como una cárcel. Ana me siguió, su silueta borrosa en la tormenta, y por un segundo pensé que vendría a consolarme. Pero se detuvo a metros, temblando. No puedo, Verónica. No así. Volvamos a la ciudad. Mañana. Esa noche no dormimos. El trueno retumbaba como los latidos de un corazón herido, y entre chubascos, lloramos en silencio, separadas por un abismo que ni el vino más añejo podía cruzar.
Al amanecer desmontamos el campamento en mutismo, cada estaca clavada en la tierra como un clavo en mi alma. El viaje de regreso fue un infierno de curvas y silencios, el Ebro brillando a lo lejos como un espejo roto. Al llegar a Logroño, Ana me dejó en mi puerta con un hablamos después, que sonó a adiós definitivo. Entré en mi piso vacío, el olor a mosto de la cocina familiar me golpeó como un recuerdo traidor. Me derrumbé en el suelo, abrazando las rodillas, preguntándome si alguna vez podría confesar mi verdad sin perderlo todo. Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada. Me arrastraba por las calles empedradas de Logroño como un fantasma, pasando por la concatedral de Santa María la Redonda sin entrar, porque las misas ya no me ofrecían consuelo. Trabajaba en una pequeña librería en el casco viejo, rodeada de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles. García Lorca, con su Verde que te quiero verde, se burlaba de mí desde las estanterías. Atendía a clientes con sonrisas mecánicas, recomendando novelas románticas heterosexuales mientras mi mente gritaba por algo que no existía en esas páginas. Ana no llamaba. Su silencio era un cuchillo que se hundía más hondo cada amanecer. Intenté distraerme con las pequeñas rutinas riojanas, un paseo por el puente de piedra al atardecer, viendo cómo el sol teñía el Ebro de oro líquido, una tapa de patatas bravas en el bar Ángel, sola en una mesa para dos. Pero todo me recordaba a ella. Recordaba cómo habíamos bailado en la feria de septiembre, sus manos en mi cintura fingiendo un vals torpe, cómo compartíamos confidencias en el Parque del Ebro, sentadas en la hierba con botellas de mosto dulce. Mi familia notaba mi palidez. Mi madre, con su rosario entre los dedos, me preguntaba si era un desamor de esos modernos, y yo mentía, diciendo que era el trabajo. Mi padre, siempre distante, solo gruñía: la vida es como el vino, hija, a veces hay que dejar que fermente el dolor. Una semana después el destino o el diablo, quién sabe, me la puso delante de nuevo. Era sábado, y Logroño bullía con el bullicio del mercado en la plaza del mercado. Iba a comprar aceitunas y pan crujiente cuando la vi, Ana, del brazo de su exnovio, ese tal Javier, un viticultor de mirada torva que siempre me había caído mal. Reían por algo trivial, su mano en la curva de su espalda, y el mundo se me vino encima. Sentí un ardor en el pecho, una mezcla de celos y rabia que me nubló la vista. ¿Tan rápido? ¿Después de todo lo que habíamos compartido en esa tienda bajo la lluvia? No sé qué me impulsó a acercarme. Quizás el vino de la noche anterior, o el orgullo herido de una riojana que no se rinde ante la tormenta. Ana, dije, mi voz más firme de lo que esperaba. Ella se giró pálida como el queso Idiazábal, y Javier me miró con esa superioridad masculina que tanto detesto. Verónica. Hola. El silencio que siguió fue asfixiante, roto solo por el griterío de los vendedores de frutas. Necesito hablar contigo. A solas. Javier frunció el ceño, pero Ana, tras un titubeo, le dijo: vuelvo en un rato, amor. Amor. La palabra me escocía como vinagre en una herida abierta. Nos apartamos a un rincón de la plaza, bajo la sombra de un plátano centenario. No puedo seguir así, solté de golpe. Tu silencio me está matando. Si me odias, dímelo. Si nuestra amistad ha muerto en ese monte, al menos dame un entierro digno. Sus ojos verdes, esos ojos que me habían hechizado en la universidad, ahora estaban empañados. No te odio, Verónica. Es que... no sé qué siento. Todo esto me confunde. Javier y yo. Estamos intentándolo de nuevo. Dice que es lo normal, lo que espera mi familia. Ahí estaba, la familia, ese peso invisible de las tradiciones españolas, donde el matrimonio y los hijos son el único camino al cielo. Le conté entonces sobre mi propia familia, sobre las noches en vela temiendo el rechazo de mi madre, devota de la Virgen de Valvanera, o la decepción de mi padre, que soñaba con nietos correteando entre las viñas. Ser lesbiana en Logroño no es como en Madrid o Barcelona, le dije. Aquí el amor como el nuestro se esconde en las bodegas, se bebe en secreto como un vino contrabandeado. Ana lloró y por un momento sus dedos rozaron los míos. Fue un toque fugaz, eléctrico como el primer sorbo de un tempranillo joven. Lo siento, murmuró. Pero no puedo traicionar lo que soy. Regresé a casa con el corazón hecho trizas, pero algo había cambiado, la verdad estaba fuera aunque doliera. Esa noche soñé con el camping de nuevo, pero esta vez Ana no gritaba, me abrazaba bajo la lluvia,
sus labios rozando los míos en una promesa susurrada. Desperté con lágrimas y el anhelo me impulsó a hacer lo impensable, buscar apoyo. En Logroño la comunidad LGBT es pequeña, un oasis en el desierto conservador, pero existe. Encontré un grupo en una cafetería discreta de la calle San Agustín, mujeres como yo con historias de amores rotos y familias que miran para otro lado. Allí por primera vez hablé sin filtros. Me enamoré de mi mejor amiga, y la perdí. Los abrazos que recibí fueron bálsamo, recordándome que no estaba sola en esta España que se moderniza a trompicones. Pasaron semanas y el otoño riojano se tiñó de rojos y ocres, como un lienzo de Goya. Ana y yo nos cruzábamos en la ciudad en el supermercado, en una cata de vinos, siempre con saludos corteses que ocultaban abismos. Pero un día, su llamada rompió el hielo. Verónica, necesito verte. Es importante. Mi pulso se aceleró como el de un toro en San Fermín. Quedamos en el Parque de la Concordia, sentadas en un banco frente a la estatua de los fumadores, esas figuras eternas que parecen juzgarnos. Ella llegó nerviosa con el pelo recogido en una coleta deshecha, y sin preámbulo soltó, Javier y yo hemos terminado. ¿Otra vez? Pero no es por ti. Oh, sí lo es. Me contó todo como desde el camping, cada beso con él le sabía a cartón, a obligación, como soñaba con mis confesiones, con la libertad que yo representaba. Me he pasado la vida fingiendo, Verónica. Mi familia espera que me case, que tenga hijos, que sea la nuera perfecta en las comidas de Navidad con cordero asado y vino de la tierra. Pero en el fondo. ¿Y si no soy tan hétero como creía? Sus palabras fueron un rayo en mi oscuridad. La abracé y esta vez no se apartó. Paseamos por el parque hablando de miedos compartidos, el que dirán en Logroño, donde los chismes vuelan más rápido que las golondrinas en primavera, el terror a perder a las familias que nos habían moldeado. Pero la felicidad fue efímera. Días después, en una cena familiar en su casa a la que me invitó, tonta de mí pensando que era un paso adelante, el secreto estalló como una botella de cava mal cerrada. Su madre, una mujer de porte regio con collar de perlas y crucifijo al cuello, nos pilló en la cocina, mis dedos enredados en su pelo, un beso robado que duró demasiado. Ana. ¿Qué es esto? Con Verónica, de todas las personas. El escándalo fue mayúsculo. Gritos en la sala, platos que volaban al suelo como en una tragicomedia de Almodóvar. Su padre, un enólogo estricto, nos miró con ojos de fuego, esto es una abominación. Sal de mi casa, Verónica. Y tú, Ana, reflexiona antes de manchar el nombre de esta familia. Ana se quedó allí atrapada en la red de expectativas, y yo huí a la noche logroñesa, las luces de las farolas borrosas por las lágrimas. Corrí por la calle Portales, pasando por bares donde la gente reía ajena a mi tormenta, hasta mi piso. Esa noche su mensaje llegó como un salvavidas, no les haré caso. Te quiero, Verónica. De verdad. Pero el daño estaba hecho. La familia de Ana, con su red de parientes en las cooperativas vinícolas, empezó una campaña sutil, llamadas a mi trabajo, rumores en el mercado sobre esa amiga que corrompe. Mi propia madre, oliendo el escándalo, me confrontó, ¿es verdad lo que dicen, hija? Esa inclinación. Mentí por última vez, pero el peso me aplastaba. Decidimos huir, aunque fuera solo por un fin de semana. Volvimos al monte al mismo claro, como si pudiéramos borrar el pasado con nuevos recuerdos. La tienda se erigió bajo un cielo sereno, y alrededor de la fogata, Ana me besó por primera vez, suave tentative como probar un vino nuevo. Tengo miedo, confesó. Pero contigo siento que puedo ser yo. Hicimos el amor con la ternura de quien descubre un tesoro enterrado, sin prisas, solo piel y susurros en la noche riojana. Al amanecer, el mundo parecía posible. Sin embargo, el idilio duró poco. Una llamada de su hermano rompió la paz. Ana, papá está enfermo. Ven a casa. Y trae a esa. Verónica si quieres, pero sabes lo que piensa. El cáncer, diagnosticado de repente como un trueno en cielo claro. Regresamos a Logroño envueltas en ansiedad, y en el hospital, entre pasillos olor a desinfectante y rezos murmurados, la realidad nos golpeó. La familia de Ana nos toleraba por compasión, pero los juicios flotaban en el aire como humo de incienso. Yo cuidaba de ella, trayendo sopa de ajo y recuerdos de nuestras risas pasadas,
pero Ana se hundía en la culpa, ¿y si mi amor por ti lo ha enfermado? ¿Y si soy el castigo divino que tanto temen? El Hospital de San Pedro en Logroño se convirtió en nuestro segundo hogar, un laberinto de habitaciones blancas donde el tiempo se medía en goteros y visitas familiares. El padre de Ana, don Miguel, yacía en la cama con la piel amarillenta como el vino viejo, sus ojos hundidos fijos en el techo como si buscara respuestas en las grietas. Yo llegaba cada tarde con un termo de café solo, fuerte como el carácter riojano, y me sentaba al lado de Ana, cuya mano buscaba la mía bajo la sábana. Pero cada roce era un riesgo, su madre rondaba como un halcón, con Biblias en el bolso y murmullos de pecado en los labios. «Verónica, ¿por qué no te vas? Esto no es tu lugar», me espetó una vez en el pasillo, mientras el aroma a yodo impregnaba el aire. «Porque la amo», respondí, mi voz un hilo tenso. «Y el amor no entiende de lugares». Ella se persignó horrorizada, y desde entonces las visitas se volvieron un campo minado. Ana, atrapada entre dos mundos, empezó a distanciarse. «Es mi padre, Verónica. No puedo perderlo también a él. Por esto». Sus palabras eran dagas, pero entendía el conflicto. En España, la familia es sagrada, un lazo forjado en la sangre y el pan compartido, más fuerte que cualquier pasión. Mientras tanto, mi propia vida se deshilachaba. En la librería los clientes cuchicheaban, esa Verónica con la hija de los viñedos. ¡Qué vergüenza! Mi madre, alertada por una vecina chismosa, irrumpió en mi piso una noche de tormenta. «Hija, la gente habla. ¿Es verdad que andas con Ana? Eso no es de Dios». Lloré a sus pies, contándole por fin mi verdad, los años de silencio, el amor que me había elegido como un vendaval en las viñas. Ella me abrazó sollozando, pero sus palabras fueron amargas: «Te quiero, Verónica, pero esto. Ruega por perdón. Y aléjate de esa chica antes de que os arrastre a las dos al infierno». Salí de allí rota, caminando bajo la lluvia por el Espolón, el castillo medieval que vela por Logroño como un guardián severo. Ana y yo nos veíamos a hurtadillas, en cafés apartados de la calle Laurel, donde pedíamos pinchos morunos y fingíamos ser solo amigas, en paseos nocturnos por el sendero del Ebro, donde el río susurraba consuelos. Pero el cáncer de don Miguel avanzaba, y con él, la presión. Su hermano, ese cerdo machista, me confrontó en el hospital: «Tú eres la causa, lesbiana. Has envenenado a mi hermana con tus vicios de ciudad». Le di una bofetada, el eco resonando en el pasillo como un trueno, y Ana lo vio todo. «Basta», gritó ella, posicionándose entre nosotros. Pero en sus ojos vi la duda: ¿y si tenía razón? ¿Y si nuestro amor era un veneno? El punto de quiebre llegó en una noche de noviembre, cuando las hojas de los plátanos caían como confeti triste. Don Miguel empeoró y la familia se reunió en la habitación para una reconciliación. Me invitaron por lástima, o quizás para humillarme. Sentada en una silla plegable con el olor a enfermedad clavado en la nariz, escuché cómo su madre recitaba salmos, su hermano farfullaba sobre valores tradicionales y Ana, pálida, asentía en silencio. Entonces el moribundo abrió los ojos y miró a su hija: «Ana, hija mía. No dejes que esto te destruya. Elige el camino recto. Por mí». Ella se derrumbó sollozando en su regazo, y yo salí corriendo, el corazón latiendo como un tambor flamenco en agonía. Pasé la noche en vela, bebiendo vino solo en mi piso, recordando el camping, la lluvia, el beso, la promesa. Al amanecer, Ana apareció en mi puerta, empapada y con ojeras como moretones. «Lo siento, Verónica. Mi padre murió anoche. Y antes de ir, me hizo jurar que te dejaría. Dijo que nuestro amor lo había matado». Mentira cruel, pero en su dolor, se la creyeron todos. Yo la abracé susurrando que el cáncer no obedece a besos, que el destino es caprichoso como el clima riojano. Pero ella se apartó, los ojos en llamas: «Tal vez sí. ¿Y si soy yo la que trae la desgracia? Mi familia me necesita entera, no rota por esto». La discusión fue feroz, palabras volando como uvas pisadas en la vendimia. La acusé de cobardía, de preferir el yugo familiar al latido de su corazón. Ella me reprochó egoísmo, de no entender el duelo que la ahogaba. «Tú no has perdido a un padre por tu culpa», gritó, y en ese momento, algo se rompió irremediablemente. Golpeó la puerta al salir, dejándome sola con el eco de su rabia.
Días después, supe por un amigo común que se había ido a Bilbao, a casa de una tía, para pensar. El vacío fue abrumador, Logroño sin ella, era una ciudad fantasmal, sus viñedas desnudas como mi alma. Intenté seguir adelante. Me uní más al grupo LGBT, participando en charlas sobre visibilidad en entornos rurales, donde mujeres de aldeas como Cenicero contaban historias peores que la mía. Escribí poemas, furiosos y tiernos, sobre amores que se evaporan como el mosto al sol. Mi madre, en un gesto de tregua, me llevó a la ermita de Valvanera, y allí, entre velas y oraciones, me confesó: hija, el amor es amor, aunque la iglesia lo pinte de negro. Solo. Cuídate. Fue su forma de aceptar, a medias, pero suficiente para no hundirme del todo. Navidad llegó como un intruso, con sus luces en la calle Mayor y el olor a turrón en las panaderías. Celebré con mi familia, fingiendo alegría mientras cortábamos el cordero, pero mi mente vagaba a Ana: estaría en Bilbao, rodeada de extraños, o de vuelta en el nido familiar. El 24 un paquete llegó a mi puerta, una botella de Rioja Reserva, la misma del camping, con una nota: perdóname. No sé si puedo volver, pero te extraño. Ana. Lágrimas cayeron sobre el papel, borrando la tinta. La llamé, pero su teléfono estaba apagado. El silencio de nuevo. El año nuevo trajo nieve a las sierras, un manto blanco que cubría las heridas de la tierra. Yo, en un acto de rebeldía, organicé una pequeña fiesta en la librería, lectura de poemas lésbicos con rosas y vino espumoso. Invité a quien quisiera venir, y sorprendentemente algunas caras conocidas aparecieron, incluso mi madre, con un chal modesto sentada en un rincón. Leí un poema sobre nosotras, sobre la lluvia y los secretos, y al final, aplausos tímidos. Fue catártico, un paso hacia la luz. Pero el destino, ese bromista cruel, tenía más giros. Una tarde de enero, mientras catalogaba libros en la trastienda, la puerta sonó. Era Ana, demacrada, con el pelo corto ahora, como si se hubiera cortado las dudas con tijeras. He vuelto, dijo simplemente, y se derrumbó en mis brazos. Me contó todo: los meses en Bilbao, terapia con una psicóloga que la ayudó a desentrañar su bisexualidad reprimida, las peleas con su familia, que la desheredaron en espíritu pero no en sangre, el duelo por su padre, que en sus últimos momentos le había susurrado: sé feliz, hija. Eso es lo que un padre de verdad quiere. Era mentira piadosa, o quizás verdad final, pero Ana lo eligió como salvavidas. Nos besamos allí mismo, entre estanterías de Cervantes y Benedetti, un beso que sabía a redención y a vino añejo. Pero la felicidad era frágil. Su familia no perdonaba, boicots a la librería, llamadas anónimas. Y yo, con mis propios demonios, temía que el ciclo se repitiera. Prométeme que esta vez lucharemos juntas, le dije. Ella asintió, ojos brillantes, por nosotras, por Logroño, por todas las que vinieron antes. La primavera llegó a La Rioja como una amante impaciente, tiñendo las viñas de verde tierno y llenando el aire de jazmín silvestre. Ana y yo reconstruimos nuestra vida con cuidado, como quien arma un mosaico con piezas rotas. Alquilamos un piso pequeño en el barrio de San Blas, con vistas al Ebro que serpentea como un río de recuerdos. Decoramos con libros y plantas y en las noches, cocinábamos paella valenciana aprendida de un recetario viejo mientras sonaba fado portugués en la radio, un guiño a las pasiones ibéricas que nos unían. Pero los conflictos no desaparecieron, mutaron como el vino que envejece en barrica. La familia de Ana era un muro infranqueable, su madre, endurecida por el duelo, nos enviaba cartas llenas de salmos y reproches, su hermano, ese lobo con piel de oveja, conspiraba para que perdiera el trabajo en la cooperativa familiar. Eres una vergüenza para el apellido, le espetó en una visita sorpresa, y Ana, por primera vez, le plantó cara: el vergüenza es tuya, por no amar sin condiciones. Yo la admiraba, esa fuerza nueva que brotaba de su dolor, pero temía que el precio fuera demasiado alto. Mi propia familia era un terreno minado. Mi madre, en su aceptación tentativa, me invitaba a misas dominicales, pero evitaba mirar a Ana cuando venía a comer. Es diferente, decía, revolviendo el ajo en la sartén para el alioli. Mi padre, siempre el silencioso, un día me llevó a las viñas familiares y, mientras pisábamos la tierra húmeda, murmuró: el amor es como esta uva, Verónica, se aplasta para dar lo mejor. Si te hace feliz, agárralo. Pero no esperes que todos lo entiendan. Fue su bendición torpe y lloré entre las hileras de Tempranillo,
sintiendo por fin las raíces de mi tierra abrazándome. El verdadero Cao llegó en junio, durante las fiestas de San Juan. Logroño se vestía de hogueras y jolgorio con tambores retumbando en las plazas y vino fluyendo como sangre en las venas de la ciudad. Habíamos planeado una noche para nosotras, cena en un restaurante de la calle Laurel, luego baile bajo las estrellas en el cubo del Rebellín. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, nos tendió una emboscada. En el restaurante, rodeadas de parejas heterosexuales brindando con copas de verdejo, apareció Javier, el ex de Ana, ebrio y furioso. «Mira lo que has hecho», rugió, señalándome. «La has convertido en una desviada. Por Dios, Ana, vuelve a lo normal». La escena fue dantesca, platos que tintineaban, miradas curiosas de los comensales. Ana se levantó pálida pero erguida. «Basta, Javier. Mi normal es esta, amar a quien elijo sin tus cadenas machistas». Él la agarró del brazo, un gesto posesivo que me hizo hervir la sangre. Sin pensarlo intervine: «Suéltala, o te juro que llamo a la policía». La pelea escaló, voces altas como en una zarzuela trágica, hasta que los dueños nos echaron a la calle. Fuera, bajo la luna llena que bañaba las murallas, Javier escupió veneno: «Tu familia lo sabe todo, Ana. Les conté lo del camping, lo de tus experimentos. Te repudiarán». Era la traición final, el secreto que habíamos guardado como a un hijo nonato. Ana se derrumbó contra mí sollozando: «Todo por mi culpa. Por no ser fuerte antes». Corrimos a casa, la noche de San Juan estallando en fuegos artificiales que parecían burlarse de nuestro dolor. Allí en el sofá raído enfrentamos la tormenta, entendí su miedo profundo, el de una mujer criada en el corsé de la España profunda, donde el amor lésbico es un susurro en las sombras de las catedrales. Pensé que huyendo lo resolveríamos, confesó. Pero el pasado nos persigue como un fantasma en las bodegas. Decidimos contraatacar con verdad. Al día siguiente Ana escribió una carta a su familia: «Os quiero, pero no a costa de mi alma. Verónica es mi vida, y si eso os duele, es vuestro peso». La enviamos con una botella de vino, símbolo de nuestra tierra compartida. La respuesta fue silencio al principio, roto semanas después por una llamada de su madre: «Venid a casa. Hablemos. Por el alma de tu padre». El encuentro fue tenso en la finca familiar rodeada de viñedos en flor, lágrimas, acusaciones, pero también confesiones. Su madre admitió su propio matrimonio infeliz, un amor forzado por tradición. El hermano, avergonzado, balbuceó una disculpa. No fue perdón total, pero un armisticio. «Sed felices pero discretas», dijo ella, con un abrazo que olía a lavanda y arrepentimiento. Mi familia, influida por el ejemplo, nos invitó a la vendimia. Bajo el sol abrasador pisamos uvas juntos, Ana y yo de la mano en secreto, riendo cuando el mosto nos salpicaba las piernas. Mi madre nos miró y sonrió: «El vino no miente, hijas. Si os une, es bendición». El verano culminó en una escapada al mismo claro del monte, un año después del caos inicial. Montamos la tienda con manos expertas, encendimos la fogata y, bajo las estrellas, renovamos votos no dichos, por los secretos que nos liberaron, por las tormentas que nos forjaron. Hicimos el amor con la pasión de quien ha sobrevivido al fuego, susurros en español antiguo que hablaban de eternidad. Hoy, un año después, Logroño nos acoge con su mezcla de juicio y calidez. Dirigimos talleres de escritura LGBT en la universidad, donde jóvenes como nosotras encuentran voz. Ana explora su bisexualidad con gracia, y yo, por fin, escribo sin miedo. Nuestro amor no es perfecto, hay discusiones sobre familias, sobre el que dirán en las tapas, pero es real, como el Rioja que bebemos en noches de confidencias, profundo, con notas de tierra y promesa. A veces en el puente de piedra, miro el Ebro y pienso en el camping, la lluvia que nos lavó, el trueno que nos unió. Porque al final, en esta España de pasiones y contradicciones, el amor lésbico no es un secreto, es una vendimia que da el mejor vino.